Mae gan Bowen oedd yno. Billingham yn casglu. Faye Knox yn ceisio taclo. Mae yna drosedd ar Maria Francis Jones, ond mae'r chwarae yn parhau. Y bêl ar y canol. Wel, Barry yn parhau ar chwarae i fewn i'r cwrt Cosby. Y croesiad yn mynd heibio i Liz Craven. Ond dwi'n siŵr bod Wrexham yn ddiolchgar. Mae rhywun mewn crys melyn oedd yno. Cic rhydd i Gaerdydd. 24 munud ar y cloc. Ffion Price dros y bêl ac yn mynd i hun. Doedd honna ddim yn bell o gwbl gan Ffion Price. Da ni'n gwybod bod prif sgoriwr y gyngrau'r tymor dwytha Ffion Price yn gallu sgorio o'r pellteroedd hynny. Rosie Hughes yn ceisio rhyw ôl-sodliad. Bowen oedd yno i glirio. Mond cyn belled a Faye Knox. Eifa Suckley am hyfryd i lwybr Katie Barker. Sarah Harvey. Y bêl o bosib yn llawar rhy agos at Cerin Chamberlain. Falle bydda rhywun wedi dychmygu y bydda Katie Barker wedi mynd i hun. Ond pasio at Harvey yn y cwrt Cosby. A Cerin Chamberlain yn y lle iawn. Hon am fler gan Lisa Owen, ond Barry yn gwneud gwaith gwych yn ennill y meddiant yn ôl. Y bil gan Wrexham. Knox ar y milw cwrt Cosby. Faye Knox! Ac mae Faye Knox ar ôl 54 o funudau man y brif ddinas wedi agor y sgorio a rhoid yr ymwelwyr ar y blaen. Gôl unigol wych gan Knox. Gôl enfawr yn y ras am y Brif Adran. Knox, heibio i power. Faye Knox dal i fynd. Be mae Faye Knox yn gallu gwneud? Suckley efo hi. Suckley yn ergydio. Heibio'r postyn. Suckley sydd wedi sgorio 2 gôl yn y 2 gêm diwethaf i Wrexham. Mi oedd honna dros y trawst ar yr achlysur yna. Ffion Price dros y gic rydd. Tu ar canol, mae honna heibio i bawb. Ydy'n disgyn i Bowen? Alden! Mackenzie Alden. Dyna 10fed gôl Mackenzie Alden yn y gyngrair y tymor yma. Hi sy'n unioni pethau i'r adar gleision. 72 o funudau ar y cloc a mae'r tîm cartra yn gyfartal. Suckley, colli'r meddiant. Billingham. Gormod ar y bas yna at Walcott. Mae'n nôl gan Wrexham. Katie Barker. Katie Barker yn dal i fynd. Ydy hi'n mynd i hun? Barker! A Barker yn taro'r rhwyd ochr. Ymgais unigol. Wych gan brif sgoriwr Wrexham. Gormod o grysa glas o'i chwmpas iddi gael y bêl na ar y targed. Y rhwyd ochr yn unig. Barker i hun mewn i'r cwrt Cosby. Niamh Jenkins yn efo hi. Barker! Am gôl arbennig gan Katie Barker. I ei geinfed gôl hi mhob cystadleuad tymor yma ac am amser i sgorio. 77 o funudau ar y cloc yma yn y brif ddinas ac mae Wrexham yn ôl ar y blaen. Faye Knox ar y bêl i Wrexham. Sarah Harvey. Maria Mahmood. Mahmood i hun yn y cwrt Cosby. Ydy wedi mynd gormod. Mi o'na drosedd gan Niamh Jenkins. Ac mae Charlotte Carpenter wedi pwyntio at y smotyn. Mi fu yna gic o'r smotyn i Wrexham. Mae eisoes di sgorio un pnawn ma. Katie Barker yn mynd â Wrexham ymhellach ar y blaen o'r smotyn. I hael hi am y prynhawn a thrydedd i'r ymwelwyr o'r gogledd ddwyrain. Dipyn o ail hanner yma'n Stadiwm Dinas Caerdydd.